Salah niki waktu tante. Ada telah nika. Iratu tuan putrin tiang Iratu. Iratu sakanampun di bumi seni, Bu. Duh, niki ampun lingsir sekali cantik. Yén kali di drama ajak niki ampun angel tiang tuan putri. Ada aja. Sekali. Aku dah sama di sini, Bu. Aku dah umur. Umurnya 65. Iratu, cekak biasanya mau 17 tahun umurnya nih. Yén sampun di gumi seni, Ratu, napi malih? Yén kadi ibu niki nyak pasti pun tenang. Nggih, Bu, nggih. Ini yang sukses tuh. Kalau niki kan 2 kilo, Pak. Tapi dong, tiang pacang kan lah, kénten, Bu. Tapi jangan aja. Tapi gedénan gelang. Niku kan gelang emas. Niki gelang emas. Oh, gitu kenapi? Ya, ada sarang gedé. Tatkala mangkin wénten karya ring kerajaan titiang polih ngaturang ayah. Ngibur semeton sareng sami wénten 20.000 akéh penonton. Tunas icang. Nggih, ya tiang sareng gedé tunas icang, mangda ten sabar. Nggih, pang polih tiang ngaturang ayah sampai jam 5 pagi. Jadi itu, ya, durusang Ratu Déwa Agung Istri. Durusang. Samian cantik tuh. Jadi, padahal pun ning tiang di ro polih lingsir-lingsir tetep Ratu. Dija ngrereh cara driki. Jadi, wau tiang lewat mriki Ratu di manang niki artine banjarane jog di tengah wonten wau rauh driki dong Ratu. Asri pisan. Tiang nyesel, Bu. Tadi di betua, pas mai gitu. Panggih tiang kurenan becik-becik saja. Kéngkén. Bengong, ngidup kécang. Bos lebihan gaya. Lebihan gaya kéngkén, nih. Awak bos sing labang tiang betungkar bang tiang. Kemudian ini repot. Jelas repot. Dona ibu mencepok. Yang berat kan. Duh, stop. Oyong itu. Dija aliang saé. Dija malih saé dini di Seribu Pati. Siman. Ewah. Yén ditu pas itu ngoyong. Oh. Pang jelas cingak akéh semetoné sareng sami. Terus? Kenyang limoné. Pang mawibawa. Pang mawibawa. Sik, dua telu, adi telu ada togok. Jelema brengsek. Jelema gedé-gedé yang korek. Sekarang ada kita jalannya rai pasik lah, kata jam untuk ni main ada orang aja. Sekarang ni kayaknya. Duh. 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 Aja nak kéto carané ngajak timpal ngatur ngajak kéné ajung deh biar jelek ngajak timpal cara cang. Ajung. Bener. Boleh ada ngilang aku. Datang penonton ada ngilang kali yo nih. Lebih. Istri-istriné di Seribu Batu. Nah, cek, cek. Apa ngawinang kéto? Apa ngawinang? Iya, aduh. Gaya hidup nak dini nak lén ajak luh. Gaya hidup nak dini kéngkén tawang. Iya, istri-istri dini di Seribu Batu semengan wau matangi masiram. Terus? Suud masiram langsung nganggo pupur, nganggo hand body. Banyak kéngkén. Awak mara bangun manus. Benar, mara bangun harus manus. Suud manus, mawak balsem. Apa nih balsem? Amang balsem. Apa? Nih, Bo. Balsem. Balsem. Badan lemak semua. Wadan. Ya, ini gua wadan kita mereren amah nih. Allah, Ratu, tumben cang ngebuk penonton kéné ramé. Dija nyi ngadén penonton kéné dong, Déwa Ratu. Akéh, akéh penonton. Hei! Hei! Stop. Kéngkén. Kemudian. Dong Déwa Ratu. Érang lu, érang lu. Pang berang uling tunian, cang benek até cang main ke Seribu Batu ngaturang ayah. Iya, tadi lah. Tatang duduk di subané cang ngaturang ayah. Ilang lek até cang. Tadi bisa ilang. Timpal cang suba. Selamat. Ternyata ada masih bibit cara cang. Iya, nak kuning gemuk. Apa tangan lu? Bener malu ya, ketakon ya. Apa ketakonan? Kapan tato potong merah pulai? Kéngkén. Nyonyoné kan ada 2 kilo. Ya, mau jelas. Aja yang udah ketakon kan, kapan tato potong di jangan ada ukuran celana. Iya, masa kayak gitu takonan? Iya, jangan penasaran. Bener ya, Mas? Iya, potongan cara cang, cara ragané, kéweh ada ukuran, kéweh ada ukuran kan? Oh, iya. Bener, cang iban cang main atau ngayal, yang glot semua tanah cuma. Jadi, Bu, kedua tanah besi 16 misi kancing. Mih, Ratu. Jadi mangon nih takut bener geladak duduk ya kan, meklepet kancing, ya, sekarang kan. Aduh. Tapi makanya jadi bersemangat karena jangan ngatur aja. Iya, bersemangat. Biasa ngajak 20. Yang penting jelas sama kisah ini. Yang kaki gak mau kisah, yang nak ngatur ayah yang suka barang-barang ini kan semua salah. Jadi barang kita semua sih aja. Begitu. Pang maan yang ngalih calon kurenan ini. Yén maan ngalih calon kurenan. Yén maan ngalih calon kurenan, 6 bulan untuk karya. Untuk karya di Merajan. Eh, cang, dia ngatur ayah. Bagus. Eh, gratis sih, iya, ya, cang. Ih, sombong nih. Eh, sorry, cang, sing nyanyi. Nih, ya. Eh, ini ada nih, geng. Hah? Mila. Mila. Ini serius sekarang nggak sih rasa? Mila. Mila, aku Mila. Kan ngayah apa? Ngayah apa? Cang ngajak nyén unik dia. Aduh, ada cek ini, ibu-ibu ini udah penasaran ya, cek dia nih. Ada ibu cek palsu nih, cek asli nih. Jadi kéné Mila. Mudia, mudia. Yén suba maan cang ngalih calon kurenan. Oh. Bin 6 bulan cang atur ngayah ngajak Mila di depan ajak dua. Oh, dua kan di situ. Sing, sing nanti kéto. Mana apa? Celek kontong tetap main ngatur ngayah, tapi cang sebelum celek kontong ngatur ngayah, cang malu. Iya, apa? Iya, rasa tawangi. Apa? Tari Panyem Brahma. Tari penyambutan tuh. Yang luh dari Panyem Brahma, ngigel dini gebuh batu sikat. Maksudnya kayak gini? Ini gedén Panyem Brahma. Biar itu yang penting coba main pasangan gini. Cocok. Eh, pas. Sidang tuh, Eka. Hah? Jelas, juang yang nah. Kanti mekakep ibu ini deh. Eh, itu jangan ngedékin timpal, Bu. Memangnya dia sendiri ngajak Eka tuh? Tapi berpikir cang ya, Eka tuh, Eka tuh nyuang cang. Kéngkén. Dalam. Pedalam, ini pedalam. Pesuayah berag. Iya, bagus genjing ada di bagus genjing, Bu, ya, nyenan Eka. tawang cang, yénan sing tawang cang, petengné kadung teteh cang aas tulangé. Ada hitungan ibu. Pokoknya cang tetep tuh lari ngajak Lila. Oh. Tari panyembrama. Tari panyembrama? Pas. Pas, ya? Yén kayang luh ngayah panyembrama ngajak Lila. Terus? Sing muni penontoné. Hah? Bisa penuh. Oh, iya, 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 iya. Jelas jadi waktu sekarang. Oh, iya, serius, serius. Sing penting. Pinjam tambah becakak. Ini si Lawang nak sugih tuh. Iya, iya, sing sugih nih, jangan. Oh, iya, lalu ke dini, besok buka cakil ya, Kak. Kawan ini. Langsung kan gimana langsung. Wah, jangan ada ceweknya. Tapi coba ingat sama Milana. Iya, Ratu Kayang tuh buku ketok. Ida Dané Sri Bupati mabalih nonton. Oh ya, tumben ada panyembrama lain daripada yang lain. Maksudnya lain dari yang biasanya panyembrama kan cantik-cantik, langsing-langsing. Oh, bajang-bajang. Biasa. Tabuh biasa. Kéngkén? Mau panyembrama, biar komik. Kéngkén? Nong, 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 dong lindung cokot. Ah, adi mesti dong lindung. Nak menggoreng, mara lindung itu di nasi. Yang nyenyak ijen nyet. Terus ya, cang lantas ngajak Mila di muka, kéngkén, kamar. Iya, kamar. Ah, ajen, ya, Bang Kawan. Prabu, kayang niki menglepas panyembrama sareng tabuh. Nengok Luh Kembung sareng Mila, biar tabuh. Nong, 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 plung ikung bongkok. Woi, ai Surya kali nasi gégé. Tapi sing masalah biar apa orangnya yang pokoknya tetap demen ngatur ayah dini. Iya, jelas. Yang ada calon kurenan. Apa ait mbok dia ni, anu malu terus ingat. Jadi bulan suba mandi ajeng nunas ica. Iya, pang raga rahayu. Sing, pang ledang sesuunan di bajang pang icén ajeng nunas jodoh rai. Pang berek kampung mancan di bajang kumu mai ngatur ayah kéweh ada calon kurenan. Oh, iya. Jadi seken-seken mana pang ledang ngudiang dina tah ada punya kéné. Oh, ya, ibu itu kan ya, seuluk. Jani yang nyidang pang mancang alih calon kurenan, swastiastu. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Ih, jelas, nak ganteng. Yolas ulah ayu bos ai. Ulah anu ya? Ternyata niki-niki ni dola campang gawa. Niki-niki nak wibawa bagus. Wibawa bagus, tapi potongannya serasi aja cang. Lha kalau mana udah kan apa serasi? Ngising nawang yang ngidang pang né di balé né dong. Pang berang ada cang bedogol mana itu. Liu, liu bibir cara jangan ini. Boleh nak bumi subur. Iya, ngidang mana bapak ini? Ai, pilih. Artinya sing yo ulian bagus, cang kan ngalih pang potongannya patuh. Adi pang patuh? Iya, saget cang nganten ngajak ragane seimbang dadi main. Seimbang nggih. Iya, pas ragane di duren cang, cang sangat menikmati. Yen cang di duren ragane, ragane pasrah. Ampura yen ada suning sira wastane beli. Reza. Reza. Uling diadan sebelah. Oh, pasti menang sugih masih. Cewek mati ya tadi. Ah, ceritanya mana kawan aling sini. Enggak. Sing bakal tahu jujur nih, Kak, nih. Aduh, Bayu aja ya. Adi cakep bebek gitu dia. Langsung ke siap, Kak. Kengken, kengken. Sing, sing, jangan cang amah kan ini jangan. Reza nih, jani cang ide tulung kene. Kemudian? Yen seken kena nyina betimpal ngajak cang menyama ngajak cang. Ya jelas. Orain Rezane pang nyak nyuang cang. Yen banyak ragane nyuang cang, orang hidup cange sederhana, sing demen hidup kemewahan. Yolas dulu dari pang payu barang cang jinjiran. Pang ngidang cang mau nyama ngajak imeh lah. Suami ya. Maksudnya? Kenyang-kenyang pegang. Terus? Tapi ada jawaban. Apa jawabannya? Dalam hati pasti magending, Pak. Kegen. Pak, Pak Reza. Apa gending? Mana mungkin selimut tetangga hangat di tubuhku, malah sesak napas. Nyangat-nyangatan kete Reza. Oh, nggih, nggih, Pak Reza. Niki nak lengah niki, lengah yang. Nggih, ya tadi kan ulang-ulang. Awak ngilangan senam kok. Yé, nak anu mbuh niki. Sederhana. Ten perlu biar dia beli Reza sugih yang sing perlu duit kesugihan. Tan perlu génang rumah méwah. Sing perlu. Génang pun mriki si Pak Désané. Loh, niki cukup génang kamar 2 kali 2. Dija? Di Tebo génang kandang. Lacur iya. Numitis tadi anak. Yén juang kéné satu kéné juang jangka pasti sing rumah. Nganti mai ka jumah beli marduya. Ibu yang jelema lengit. Eh, kah. Eh, ingetang bén satak lah. Duh, duh. Minggir, Bu, minggir, Bu. Oh, ibu, ibu, ibu. Doné Pak Résa, aduh. Tolong foto di bos. Kamu foto? Ah, gendut yang Résa. Mé. Ai, ai. Masa di jelema. Eh, kamu foto? Ah. Kamu apa? Pre-wedding. Ah, kok sekarang, sekarang ya. Astaga. Né tunangan. Ulian, né ané. Hah? Umahé dini. Oh. Ternyata sugih tunangan ai. Hebat, toh. Jadi kéngkén cara cang né. Né pejelma sing koreksi diri, ada nawang. Nu, nu, cang mundur bener. Jelas mundur, mundur jegég, jegég langsing. Jadi kau pilih, pilih to pun né. Kasihan. Ketingah né. Kéngkén. Pilih to apa né, pasti né. Ya jelas. Ijo pelih cang dadi nak luh. Sekadar nak wani, pakai cang nolak. Sekadar nak wani, rayu cang sing nyak. Men ya model cantik langsing kan cocok. Men yang tadi Résané nyuang cang kéngkén. Itu kan édan. Édané dija? Itu kan sama dengan ngutang bener untuk kéngkén. Apa artinya? Ngutang jegég untuk céléng. Iya. Aéng kedék I Résa kayang kepangal pengijeng né. Sing nyebak kacang Résa. Beli. Beli Nyoman Jaya Prana. Ini si Jaya Prana. Eh, dijelasin. Kayangné olong-olong ke kéto menaik ke aja. Ini jejelek asep cangé. Halo, Dawal. Lupa lu, nak. Nyarang gunung. Dija, cang jani ngalebong, pecang jani bareng-bareng menyambung ajak I Méla. Méla, udah yang kurenan dini lah. Wow, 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 dini lah. Ada salah satu panyak, nak wani ni tadi cang. Pamekas ané si tengah. Déwa Ratu gelar ada 16 kilo bata lain. Beli Méla orén, beli orén. Eh, sekarang orén, beli banyak juang mo. Kan mau ipar ada. Anu, anu si angkol-angkol. Ini jelas angkol-angkol, oh, angkol-angkol, eh. Ini apa nih, dah, mau menjerap kamu? Mai malu beli bagus. Sing, sing, ah, mungkin yang dia lanang-lanang sing tertarik. Ini ada. Febri. Ais, keren. Kan menang. Oh. Oh, saya tahu kumpul. Adi mengelah tunang. Iya, jelas. Bagus. Tikung. Berarti adéné setuju, setuju sang ipar ngajak cang. Padahal beliné belah tunang adéné nikung cang. Itu lakon nih. Kajo. Eh, si serius, memang lu, Bébri. Ada orang nih. Aduh, mencelap kanatan ini dah. Awak depan repot, ya. Serius, serius, ada takonan di bos niki. Jo, jo, nih, jo, jo. Ini sing masuk, sing masuk kriteria nih. Nih. Beda Mila, dan Febri. Eh, lelaki munafik. Munafik ini ya, ternyata ada di sampingnya brengsek ya. Ada ya? Jemak, jemak, Febri, gua ajak lo ada timbang ya. Apa ya, cak ada-ada celek, cak ini, nah. Né berarti lelaki munafik adané. Munafik ini. Kura-kura dari Cina belikan teri 1 kilo. Artinya? Pura-pura dia menghina padahal cintanya setengah mati gitu loh. Masa? Tapi jujur, yang sing tertarik ajak ragané. Iya, kurang ragané sing nya. Dinya aja nolak mentah-mentah. Bisa. Yén kéné potongné paling sing canang gentar udah kebangis pengondangan capung bakok. Apa artinya? Saja barangnya kencang cara linggis sakéwala tondén goyang suba lékong. Wah. Beli. Jaja sato jaja uli, tiang kuda daging beli. Jaja sato jaja uli, tiang kuda daging beli. Langsung ngomong ya. Apa orang? Gaya ngamah mo. Apa ya, jangan ada. Matangi, Bos, ya. Ini matangi, matangi, Bos. Iya, iya, iya. Mriki lah, mriki lah. Mriki. Ah, ya, ya, Pak. Ini mara nak seni adané né. Bagus, bagus saja. Mriki. Nah, engkén sih. Nya, nya, engkén sih. Ah, jadi kéné carané pang nya agak asah, Dik, agak ngadek maksudnya. Dik, pang asah, Ibu tengah. Agak ngadek. Aduh, aduh. Ah, tumben yang buka kéné. Rasa butuh kéné apa nih tadi rasa. Oh iya, oh iya. Oh iya. Amat aja. Belum ada. Udah pengen. Kang lekat aja kepungkur. Iya tuh, bagus kenjing adané nama. Gedé nang baju kénawa. Pasti kapah-kapah aja nih. Tapi yang dia dadi ide mana agak ngadep pasti yang inget ngomong. Duh, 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 duh. Yang dadi ide, Mbok, semeng-semengan bangun ragané langsung ke warung. Beli bubuh. Di subané maan bubuh, bubuhé ajang dedoné sesapa. Masih kéné potongané cara soling. Bilang kita mamuan Baliné, kedatangan siragan Baliné, sadidia. Tadi magedi tanpa pamit, kelangkong to. Jadi kéné carané rayuan sing kita ngedengang sumempang. Kemudian. Masih bocor cang mai ngatur ngayah. Yén dadi tunas majeng ring Beli Febri, niki, Bos. Ngalih, Bi, ngalih, Bi. Ayo, ayo. Coba, Bi, coba, Bi, coba, Bi. Beli, beli mana? Hah? Ada yang rumah? Sing, sing, bagi cang. Adi sing. Yang dong uyak nyenan sing bayahnya. Jadi kéné carané rayuan sing idang, geningan sing mepang. Masih bocor cang ajak nyi mai ngatur ngayah. Ah? Pang tambah semangat. Ah. Dari pergaulan. Titiang nunas sané lanang-lanang sapa sira kayun ngibing polih hadiah gratis saking Cilok Lontong Mas spesial. Sekan? Baru bawa ini ke apa namanya koordinator. Ada. Menginap 2 hari 2 malam. Oh, di hotel mewah. Di kamar mayat. Kamar ini, kamar ini yang ketiga. Ajus. Ih, pecak-pecak ke jalan, oh, nyala, aduh. Ih, mah, ini, ini, mah. Sebenarnya, mana apa? SDM. Apa mana SDM? Selamatkan diri masing-masing. Ah, nggak boleh. Apa masalahnya? Bapak ini mara orang jak mriki, Pak, matangi langsung mabakti. Mabakti. Apa ya, jak kadang-kadang sesuatu medal ini, nah. Mriki, Pak. Waduh, dia mabakti. Ini nak seger apa belum, belum Bapak ini? Swastiastu, ngiring mriki, Bos. Hah? Kengken. Iki pedalem nih, Brak. Adi pedalem? Mara jemaah cang swastiastu ngiring. Ampunang, ampunang tiang jemaah. Adi. Tiang gelem-geleman. Gelem-gelem. Gelem. Asam uratnya kumat. Ah, nah, salah niki sapunapi? Kalau ngencah, ngencah, ngencah. Sampai seger banget sih, jelema malu ketarangkan. Ada jema, ada lagi ngencah, ada gelem. Eh, bisa ninggal nih, bangun. Yang tadi bisa ninggal, ada yang bangun. Ah, tapi sekarang ninggal, nih, malu sekarang ninggal, Milan itu. Nah, pas. Ah, persiapan mana? Persiapan mana? Ketmang nih, mana? Nah, persiapan nih. Eh, lo ketmang sih, Mon. Ayu, Re. Engké seger apa gelem? Eh, nyala kalau masih sabar rasanya nih. Wow. Wow. Wow, kita ke depan dong. Hai. Eh, joget dulu. Eh, manis. Stop, stop. Eh, yang malu adi lemuh milané lah. Nih, nggak tahu, nggak tahu. Cang takut bersaing aja ini. Nyana dia lucu, cang udunya. Eh, enggak, enggak, enggak. Enggak, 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 enggak. Oke. Oh, Krisna. Ah, eh, Krisna. Mana, mana? Oh, ternyata bagus. Nah, jangan, jangan, temen. Mana, mana? Ayo. Pasti bocor lagi nak bagus, mantap gitu. Mana tuh, Rai? Orang lagi di mana? Hah? Jojone mah nyana tegor aja. Eh, Krisna bagus. Ih, ini malu. Seneng. Ada Krisna. Ayo, mana saya? Mana, mana, mana? Ah, ayo. Ih, tuh. Dan terus gedé, nah. Apa lagi? Gamelé nanti pang, adi pembantu apa balik? Manusia. Ninggal lah. Engkek inyuk-inyuk. Dah lah, tinggal, tinggal. Hai. Oh. Ah, ini ada nih, Rangga naik tangga. Ah, ayo, bro, naik tangga dulu. Eh, Adi, Adi, jogetnya sih luar. Diam, diam, diam. Diam, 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 diam. Fokus, fokus. Ini apa? Ini aja nih, Ben. Dia tadi. Seni, apa tawang dong? Ternyata luar biasa. Eh, Krisna, pinjam tolong saya tongos mapayas beragina. Kau orangnya? Idih nomor WA. Mate rai padinga. Inget ya, sudarmané déwék dadi sisia. Ada né lantas Sang Hyang Pada dini di jagat Kalidasa mangkin kéto. Liang saja kena jani. Rasa maweweh-wewehnya liang bayuné déwék apa buin lantas Sang Nila. Dadi sisia paling sakti, sisia paling sayang. Nah, beneh buka raos né. Satondén liang pidan déwék sebab pangingetan nyuluk pidan. Kadén ngajak dadua kemu mai ngalih guru. Iya, Ratu, saja, saja lo. Kalunta-lunta pajalan kanti lekad sig umahné ngirimin. Dong mara tinggalé déwék suba tolaka mentang-mentang. Eh, lantasan jalan dalam. Agep, agep té kéngkén. Agep déwék sing trima ngirimin. Man, lantasan ngirimin wong. Dong Déwa Ratu beneh buka raos. Jeg buka duduhang Widi déwék. Sing trima kén ngirimin. Kéwala dini lantasan déwék jani dadi sisia. Béna lantasan dadi sisia sayang. Dadi sisia pragada. Malih. Jani ingetang ibané. Pidan déwék tolaka nu masih merasa dendam kayang jani. Iya, Ratu, amat sakit hati kayang jani. Nah, jani walesang sakit hatiné pidan uling kéngkén joban. Nah. Misunan. Bang, nah, ini ngerasang sakit hati kéngkén rasang déwék pidan. Tuh. Menjadi kéngkén lo. Lan bareng-bareng jani bisuna ya nyirimit. Pang kanti jelik ada andéné di gumi né. Pang kanti uning lo kéné. Oh, patut laksanaan jani. Durung, Durung, Ratu. Babawasan. Lén-lén saja meliah jagat. Yang Betari menawi prapti. Prajani remrem, remrem kejang jagat. Niki lantasan nyihna nyang Iya, suba kita pang sing pasih, lawan cang tangkil ida. Lah, jani tangkilan ida dini depang cang menang. Nah, yén suba kéto, kemu lautang lo. Jani sayagang, lah apa lakar rupa cara, lakar ida Nah, yén ida kéto,